Just look at me now. I've been crying because I love you. I wonder why can't you see that? Just one kiss would do so much. It would drive away all my fear. These ain't raindrops in my eyes, they are tears. Зробив їй пропозицію. Це вийшло для неї дуже спонтанно. Пропозицію я догадувала, що воно має бути. Спочатку букет, Мовчить. Але ж бачу, що очки бігають, значить щось не то. потім якийсь там такий подаруночок для відвернення уваги. 2 рази чуть би його не зловила з букетом і з каблучкою. Хотів кудись мене завезти, але вже все. Я вже розтіряна була, перелякалася, кажу, все, їдемо додому. А потім уже, само собою, каблучка. І тут бачу, щось ходить. Труситься, не можу зрозуміти, що відбувається. І тут робить пропозицію. Я теж трушуся від цього і розумію, що це саме найкраще, що було і є в моєму житті. Всі разом чоловіком та дружиною! In my eyes, babe, that I wipe away. If you tell me you love me, everything will be okay. If I thought that you'll ever love me, I would wait a million years. Бо вона чує, вона прислухається до того, що я їй кажу, і так само я до неї прислухаюся. Ми знайшли з нею взагалі спільну мову, ми з нею на одній хвилі. Сонечко. Катюша дуже хотіла, щоб сонечко вийшло. По замовленню. Say something, I'm giving up on you. Андрій грає в гурті. Дуже гарно грає на гітарі. Одного разу поїхали до нього в місто Тучин. І каже, зіграй на гітарі. І він почав грати, я там розбалділася так біля нього. Ну, дуже класно, мені дуже подобається. А ще як почав співати, це взагалі. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to grow. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you.
I'm saying goodbye. А потім вирішили, що треба спробувати. Say something. Спробували і закохалися.